Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. State wui vang GPS kazang petrol gari 12 chihomihaira. Zam legalize sālala ningkhan eina chihoki kaji maningmana, regulate sākhavai draft semda leida CM na hānga. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmida lei. Paobing hi maisā eina nganā ngarumsa. Manipurli GPS kazang highway petrol gari 12 chihomihaira. Garibing chi Chief Minister Secretariat wui Western Gate chong eina aya CM Biren Singh na flag off sāmiya. GPS kazang petrol gari chihokhami chi ajawui hina kakathuma ngasāya. 12 chi Tamenglong District eina Noney District wui kathum rip, Kangpokpi District, Senapati District eina Tengnoupal District wui khani rip zanga. Kharam kachāngla chikathā petrol zatkhavai gari chi Senapati District wui vang phangā kala Kangpokpi District wui kathum da phase khareli chihomihaira. Phase kakhaneli Tengnoupal District wui phangā kala Tamenglong District wui khani chihomi kahaina. N Biren Singh na kahāng state wui National Highway li otshot kashok tharan police wui ngahānkakā thakmeikhavai GPS kazang highway petrol garibing chi chihokhamina. Petrol garibing chi GPS zanghaokada kali zatli kala police headquarter wui eina theikhui kapaina. Aya chihokahai gari avavali teomeikapta police personnel 10 zangpaira, kala National Highway li makaphā kashok gari kathaonaobingli chipatkida kasā hikathā makaphā otsak patrol team bing china yangsangmida mashokngasakmara da hānga. Chief Minister na hithādala hānga, police na ngashun ngayā ot kasā kala yaruiwui katom khami zangda state wui law and order angret mathāmei kharhaira. Chithāda sāda state li phungkung oil tankers li security convoys khangaso darkar masāluimana chiya. Manipurli zam legalize sākahai chi regulate sākhavai draft proposal semda lei. Chief Minister N Biren Singh na kahāng, state sorkarna zam legalize sāmihaoda apam saikorali ainna masāzala ningkhan eina khayor khamang mayāki kaji maningmana. Legalize sāmikahai chiwui regularization leiphalungra kala chiwui khayor khamang ningkhan eina chihohaoki kaji maningmana da CM na hānga. Liquor zam khayor chi apam kaikhamangli mayāki kajimana kala chiwui regulation kasemli CM mashāna chakchinlāk eina yangsangra da hānga. Ila avāvana iwui naongarāli machakchi ngasakngaimana da N Biren na hāngsanga. State sorkarna zam khayor mayākhami tuitak chili makhamayā agitation ngateiteida zatda khalei maramli hāngda sorkarna stakeholder saikorali ngasanda lei kala draft regulation chi kupkhaleoda ngasankhavai yaruili chitheimihaora da CM na hānga. Laa khavak zam legalize kasāli mamayākhangai phongkashoka MU chishutmi Dr. N Sanatombali University china show cause notice khami chili Coalition Against Drugs and Alcohol na condemn sāhaira. Dr. Sanatombali show cause notice khami chi freedom of speech and expression namshanmikhavai kasāna da CADA na hānga. Yarui mangāli sorkarli makhamayā phongshok kahaibingli sorkarna khamachit ridala shokhaira kaji hāngda democratic ngaleili sorkarli mamayākhangai khak mashokngasakakha mangā mamuivārarmara da Coalition Against Drugs and Alcohol na hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯅ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Indiawui railway station 200li tharmeikap kaji amenities haimira da Railway Minister Ashwini Vaishnawna hānghaira. Aurangabad Railway Station wui Coach Maintenance Factory Foundation Stone kashun ranyeli Vaishnaw na vāmatuida kahāng, railway station 47wui tendering process kupsang haira, kala station 32li physical ot haophok haira. Railway station 200 mathāsang khavaiwui master plan la ngarān haira, kala station bing chili waiting lounge, food court, naoshinaowui amusement facilities zangda world class facilities haimira da Minister china hānga. Vaishnaw na kahāng, railway station bing china regional ot yorkhavai platform la ngasāra. Line of Actual Control, LAC li Chinese na ot kasā kashok kazang yangsang khavai pheikar khuihaira da Indian Air Force na ngavao haira. Air Chief Marshal VR Chaudhary na kahāng, Eastern Ladakh pamwui LAC li kashok Chinese activities li deal sākhavai Indian Air Force na pheikar khuiran ngarān kapai ngarān haira. Okathuiwui apam ngateiteidali shokta khalei angaret yanglaga kahap kharā ngasungshap khavai khamalinga military darkar sāya da IAF Chief china hānga. Eastern Ladakh wui angaret normal ungta khavai rida leikasā status quo li hankhung darkar sāi kala friction point saikorawui eina raimi hanung khangarok darkar sāya da Air Chief Marshal china hānga. Minister Thongam Biswajit na aya Kshetrigao CDP wui kachon kharaknaobingli Weaver Pehchan Card yaomi haira. CDP kajiya Cluster Development Program wui maramli hāngkachithei kazip rungmida Minister Th Biswajit na masowa sāda vāzanga. Chili Minister china kahāng, Mission for Economic Empowerment of Traditional Artisan and Craftsmen hi local mina kasem handloom kala handicraft ot okathuiwui apam ngateiteidali mathāmei yorkhui ngasak khavai ningrin eina haophok khamina. International standard kakashung otyur semshokrar khavai pāng ot kasānaobingwui training wui vangda budget li lupā crore 2 mataisangmi haira da Minister china hānga. MEETAC na rungkhami training li local weavers bingna sharuk khuilu da Biswajit na kasatsanga. Arunachal Pradesh wui Governor Retired Brigadier Dr. PD Mishra na additional charge khuida Meghalaya wui Governor ngapham khuihaira. Otpamwui tuingashit ceremony aya Raj Bhavan li khuikāya. Zingkum 83 kākahaina Mishra hi 2017 kumwui eina Arunachal Pradesh wui Governor otpam phungrā kahaina. Meghalaya wui Governor sākasā Satya Pal Malik wui tenure kuphaoda Mishra na kashinna. Latluida ajawui khamataiya paobing. State wui vang GPS kazang petrol gari 12 chihomihaira. Zam legalize sālala ningkhān eina chihoki kaji maningmana, regulate sākhavai draft semda leida CM na hānga. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.